Ripengrang na·simang pilakkon rimchaksoa, chinga da·al ia Gazipur 300 feet cha Rorarama re·baa 16 December upolokhe, Bijoy Dibos upolokhe, chingni ia Garo Bike Rider Group-ni da·al ponchom protistha barshiki ong·aha. Ia 5 bochor age, ia 16 December-o chinga ia Bike Rider Group-ko ka·amo. Da·al da·oba ia 16 December-onincha romna re·bajok. Na·song chingna prarthana dakbo chinga ia group-ko jeno name chaliangna man·a. Chingni ia member-rang bang·ja ong·oba nama active-rara chingni member. Ar chinga jeno nigin apsan mili dongna man·a family-rangko ra·e. Aroba indike ia group-ko ra·e jeno name chaliangna man·a. Na·songba aprak mungprak aganbo. Oe, mitela, chingni ia Garo Bike Rider bilongin ga·suenga, mikkangchi re·enga, Nokgipani Isolni ka·sachi, na·song, na·simang chingna bi·bo, chingni ia Bike Rider Group jeno mikkangchi aro re·angna man·a, aro chinga Garo jatna gamrupna man·a, mitela. Garo bike rider গ্রুপের পক্ষ থেকে সবাইকে আন্তরিক প্রীতি এবং শুভেচ্ছা। আর প্রত্যেকজনই না গানা mungsong uba. Garo bike rider group পক্ষ থেকে সবাইকে বিজয় দিবসের শুভেচ্ছা। Aganbo. Da·alchi apsan ong·ema bilongen kusi ong·a. Mitela ia Garo Bike Rider Group-ni sodossorangko ia sundor ekta ayojon dakani gimin. Gimikkon mitela. Garo bike rider group থেকে সবাইকে 16ই ডিসেম্বর উপলক্ষে শুভেচ্ছা।